Mon Dieu, mon Père céleste, mon Créateur, mon rocher, ma forteresse, mon refuge éternel, je viens devant toi en cet instant sacré du matin, alors que le jour se lève et que la lumière perce à travers les ténèbres de la nuit. Je me prosterne devant ta majesté avec tout ce que je suis, avec tout ce que j'ai, avec chaque souffle qui habite encore mes poumons, avec chaque battement de mon cœur qui témoigne de ta grâce infinie. Tu es le Dieu très haut, le Dieu qui siège au-dessus de toute principauté, au-dessus de toute domination, au-dessus de tout nom qui puisse être nommé dans ce monde et dans celui qui vient. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin, celui qui était, qui est et qui vient, le Tout-Puissant. Et moi, ta créature, ton enfant, je choisis de commencer cette journée en me tournant vers toi, en élevant mon âme vers ta présence glorieuse, en ouvrant mon cœur pour recevoir ta parole et ta lumière. Seigneur Jésus, tu es digne de toute louange, de toute gloire, de tout honneur. Tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Tu es celui qui a étendu les cieux comme une toile, qui a posé les fondements de la terre, qui a séparé les eaux des eaux et qui a appelé la lumière à briller dans les ténèbres. Tu es celui qui compte les étoiles une par une et qui les appelle chacune par son nom. Et pourtant, dans toute ta grandeur infinie, tu te soucies de moi. Tu connais le nombre de cheveux sur ma tête. Tu recueilles chacune de mes larmes dans ton vase précieux. Tu entends chacune de mes prières, même celles que je n'ose pas prononcer à voix haute, celles qui restent enfouies dans les profondeurs de mon être. Quelle merveille, quel mystère, quel amour insondable. Je t'adore, Père céleste, non pas seulement avec mes lèvres, mais avec mon esprit et ma vérité. Je t'adore parce que tu es bon, parce que ton amour dure à toujours, parce que ta miséricorde se renouvelle chaque matin comme la rosée qui descend sur les montagnes. Je t'adore parce que tu es fidèle, parce que pas une seule de tes promesses n'est jamais tombée à terre, parce que ce que ta bouche a déclaré, ta main l'a accompli. Je t'adore parce que tu es saint, parce que ta sainteté remplit toute la terre, parce que les séraphins eux-mêmes se voilent la face devant l'éclat de ta gloire et crient sans cesse que tu es saint, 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 le Seigneur des armées. Et moi, petit être humain, je joins ma voix à celle des anges pour déclarer que tu es digne, que tu es magnifique, que tu es incomparable. Père, avant même de te demander quoi que ce soit, avant même de déposer mes fardeaux à tes pieds, je veux simplement te dire merci. Merci, mon Dieu, merci du plus profond de mon cœur. Merci parce que je suis en vie ce matin. Merci parce que tu m'as accordé le privilège de voir un nouveau jour, une nouvelle aube, une nouvelle page dans le livre de mon existence. Il y a des milliers de personnes qui se sont couchées hier soir et qui ne se sont pas réveillées ce matin. Il y a des lits d'hôpitaux où des êtres chers luttent pour leur dernier souffle. Il y a des familles qui pleurent en ce moment même la perte d'un être aimé. Mais moi, par ta grâce immense, par ta miséricorde qui n'a pas de fin, je suis encore là, debout, respirant, vivant. Et ce n'est pas parce que je le mérite, ce n'est pas parce que je suis meilleur que les autres, c'est uniquement parce que ton amour est grand, parce que ta bonté est infinie, parce que tes compassions ne sont pas à bout. Merci pour cette nouvelle journée que tu places devant moi comme un cadeau précieux enveloppé dans ta grâce. Ce jour que tu as fait, je veux m'en réjouir et m'y réjouir pleinement. Merci pour le souffle de vie dans mes narines, pour la force dans mes membres, pour la lucidité dans mon esprit. Merci pour le toit au-dessus de ma tête, pour le pain sur ma table, pour l'eau qui coule, pour les vêtements qui couvrent mon corps. Ce sont des choses que je tiens parfois pour acquises, des bénédictions que je ne vois plus à force de les recevoir chaque jour, mais ce matin, je choisis de reconnaître que chacune d'elles vient de toi, que chaque bonne chose dans ma vie est un don parfait qui descend du Père des Lumières. Merci pour ma famille, pour les personnes que tu as placées autour de moi, pour ceux qui m'aiment et que j'aime. Merci pour les épreuves que tu m'as permis de traverser, car c'est à travers elles que j'ai appris à connaître ta fidélité. Merci pour les portes que tu as ouvertes et même pour celles que tu as fermées, car je sais que tes voies sont plus élevées que mes voies et que tes pensées surpassent infiniment mes pensées. Tu vois ce que je ne vois pas, tu sais ce que je ne sais pas, et dans ta sagesse parfaite, tu orchestres toutes choses pour mon bien, pour mon avancement, pour mon épanouissement dans ton plan merveilleux. Seigneur, je reconnais ta grandeur avec émerveillement. Tu es le Dieu qui a ouvert la mer Rouge devant son peuple.
Tu es le Dieu qui a fait tomber la muraille de Jéricho par la seule puissance de la louange. Tu es le Dieu qui a fermé la gueule des lions pour protéger son serviteur Daniel. Tu es le Dieu qui a marché au milieu de la fournaise avec les 3 jeunes Hébreux et qui les a fait sortir sans même l'odeur du feu sur leurs vêtements. Tu es le même hier, aujourd'hui et éternellement. Le Dieu qui a fait ses miracles dans les temps anciens est le même Dieu qui est avec moi en ce matin. Le même Dieu qui combat pour moi. Le même Dieu qui ouvre des chemins là où il n'y en a pas. Ta bonté, Père, me poursuit et m'accompagne tous les jours de ma vie. Même quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ton bâton et ta houlette me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins ma tête d'huile et ma coupe déborde. Cette parole est vivante et active dans ma vie ce matin. Je la reçois comme une promesse gravée dans le roc, une parole immuable qui ne changera jamais, quelles que soient les circonstances qui m'entourent. Et maintenant, Père céleste, avec un cœur humble et contrit, je viens devant toi pour te demander pardon. Je sais que je ne suis pas parfait. Je sais qu'il y a eu des moments où j'ai failli, des moments où mes pensées n'étaient pas alignées avec ta volonté, des moments où mes paroles ont blessé, des moments où mes actions n'ont pas reflété ta lumière. Je te demande pardon pour les péchés que j'ai commis en pleine conscience, pour ces instants où je savais ce qui était juste, mais où j'ai choisi de faire autrement. Je te demande pardon aussi pour les fautes que j'ai commises sans même m'en rendre compte, pour les péchés cachés que je ne perçois pas encore, pour les zones de ma vie qui ont besoin d'être éclairées par ta vérité. Seigneur Jésus, tu as dit que si nous confessons nos péchés, tu es fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Je m'appuie sur cette promesse ce matin. Je dépose devant toi tout ce qui me sépare de ta présence, tout ce qui fait obstacle à notre communion intime. Purifie-moi, lave-moi, renouvelle-moi. Que ton sang précieux, versé à la croix du calvaire, coule sur chaque recoin de ma vie et me rende blanc comme la neige. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face et ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Père, je ne veux plus porter le poids de la culpabilité et de la honte. Je dépose ces fardeaux à tes pieds. Tu as dit que tu éloignes mes transgressions autant que l'Orient est éloigné de l'Occident, que tu jettes mes péchés au fond de la mer, que tu ne t'en souviendras plus. Je reçois ton pardon complet, total, définitif. Je reçois ta grâce qui me relève, qui me restaure, qui me replace sur le chemin de la justice. Merci, Seigneur, pour le prix que tu as payé pour ma liberté. Merci pour la croix, merci pour le sacrifice suprême, merci pour l'amour qui t'a poussé à donner ta vie pour que je puisse vivre. Ce matin, Père céleste, je consacre entièrement cette journée entre tes mains puissantes. Chaque heure, chaque minute, chaque seconde de ce jour t'appartient. Je ne veux pas vivre cette journée selon ma propre volonté, selon mes propres plans, selon mes propres forces limitées. Je veux la vivre selon ta volonté parfaite, guidée par ta main, éclairée par ta parole, remplie de ta sagesse. Que cette journée ne soit pas la mienne, mais la tienne. Que chaque pas que je ferai soit un pas que tu as ordonné. Que chaque parole que je prononcerai soit une parole que tu as inspirée. Que chaque décision que je prendrai soit une décision éclairée par ton esprit. Je te confie mes pensées, Seigneur. Garde mon esprit fixé sur toi, sur ce qui est vrai, sur ce qui est honorable, sur ce qui est juste, sur ce qui est pur, sur ce qui est aimable, sur ce qui mérite l'approbation. Que mon intelligence soit illuminée par ta lumière divine, que mes raisonnements soient soumis à ta vérité, que mes émotions soient gouvernées par ta paix qui surpasse toute intelligence. Je te confie mes projets, mes rendez-vous, mes conversations, mes responsabilités. Tu connais déjà tout ce qui m'attend aujourd'hui, chaque défi, chaque opportunité, chaque rencontre. Et je te demande de marcher devant moi pour aplanir les chemins, de marcher à côté de moi pour me soutenir et de marcher derrière moi pour me protéger. Esprit Saint, je t'invoque avec ferveur en ce matin béni. Viens, Esprit de Dieu, viens remplir chaque fibre de mon être. Viens habiter en moi avec plénitude, avec puissance, avec onction. Tu es le consolateur que Jésus a promis d'envoyer, celui qui enseigne toutes choses, celui qui rappelle tout ce que le Seigneur a dit, celui qui conduit dans toute la vérité. J'ai besoin de toi, Esprit Saint, plus que jamais.
J'ai besoin de ta direction pour ne pas m'égarer. J'ai besoin de ta force pour ne pas faiblir. J'ai besoin de ta sagesse pour ne pas me tromper. J'ai besoin de ta consolation pour ne pas perdre courage. Esprit Saint, souffle sur ma vie comme tu as soufflé sur les eaux au commencement de la création. Comme tu as soufflé sur la vallée des ossements desséchés pour les ramener à la vie, comme tu es descendu le jour de la Pentecôte avec un bruit de vent violent qui a rempli toute la maison. Souffle sur mes rêves endormis, sur mes espoirs brisés, sur mes prières en attente. Ranime la flamme qui vacille, rallume le feu qui s'éteint, ravive la passion qui s'affaiblit. Remplis-moi à nouveau, Esprit de Dieu, jusqu'à ce que je déborde de ta présence, jusqu'à ce que ma vie soit un témoignage vivant de ta puissance à l'œuvre. Donne-moi les fruits de l'Esprit en abondance, l'amour qui ne calcule pas, la joie que les circonstances ne peuvent voler, la paix qui demeure au milieu de la tempête, la patience qui sait attendre le temps de Dieu, la bonté qui se répand sur les autres, la bienveillance qui accueille sans juger, la fidélité qui ne trahit pas, la douceur qui désarme, la maîtrise de soi qui résiste à la tentation. Que ces fruits mûrissent en moi jour après jour, que ma vie porte du fruit qui demeure, du fruit qui glorifie le Père. Et maintenant, Père, je place ma famille, mes enfants, mon foyer et tous mes proches sous la couverture puissante de ton sang précieux. Je te prie pour chacun d'entre eux par la foi, sachant que tu les connais par leur nom, que tu les aimes d'un amour éternel, que tu as un plan merveilleux pour chacune de leurs vies. Protège-les, Seigneur, de tout mal, de tout danger, de tout accident, de toute maladie. Que tes anges campent autour d'eux et les gardent dans tout leur chemin. Que ta main puissante soit un bouclier autour de mon foyer, une muraille de feu qui repousse toute attaque de l'ennemi. Seigneur Jésus, je prie pour mes enfants. Ils sont un héritage que tu m'as confié, une récompense précieuse, des flèches entre les mains d'un guerrier. Je les remets entre tes mains ce matin. Garde-les sur le chemin de la justice, éloigne d'eux les mauvaises influences, les mauvaises compagnies, les pièges du monde. Donne-leur un cœur qui te cherche, un esprit qui te connaît, une volonté qui te suit. Que ta parole soit une lampe à leurs pieds et une lumière sur leur sentier. Que ta grâce les accompagne à l'école, dans leurs études, dans leurs relations, dans chaque domaine de leur vie. Je déclare sur eux la bénédiction d'Abraham, la faveur de Joseph, la sagesse de Salomon et la foi de David. Je prie aussi pour mon conjoint, pour celui ou celle que tu as placé à mes côtés comme un don de ta grâce. Fortifie notre union, renouvelle notre amour, protège notre foyer de toute division, de toute discorde, de toute intrusion de l'ennemi. Que notre maison soit un lieu de paix, un refuge de joie, un sanctuaire où ta présence habite. Que l'amour qui nous unit soit un reflet de l'amour du Christ pour son Église, un amour qui pardonne, qui supporte, qui espère, qui persévère en toutes choses. Père céleste, je prie pour mes parents, pour mes frères et sœurs, pour toute ma famille élargie. Touche les cœurs de ceux qui ne te connaissent pas encore, attire-les par ton esprit, révèle-toi à eux dans ta bonté. Et pour ceux qui sont déjà dans la foi, affermis-les, encourage-les, fais-les grandir dans la connaissance de ton amour. Que la bénédiction du Seigneur repose sur toute ma maison, de génération en génération. Seigneur, en ce matin, je me lève avec l'autorité que tu m'as donnée en Christ Jésus pour déclarer la victoire sur toute attaque spirituelle, sur toute œuvre des ténèbres, sur toute puissance de l'ennemi. Car tu m'as donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra me nuire. Je ne suis pas ignorant des ruses du diable, mais je sais aussi que celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, je prends autorité sur tout esprit de peur, d'angoisse, de confusion et de découragement. Tu ne m'as pas donné un esprit de timidité, mais un esprit de force, d'amour et de sagesse. Je refuse de vivre dans la peur. Je refuse de me laisser paralyser par l'inquiétude. Je refuse de céder au doute et à l'incrédulité. Je me tiens ferme dans la foi, revêtu de toute l'armure de Dieu, ayant ceint mes reins de la vérité, ayant revêtu la cuirasse de la justice, ayant pour chaussure le zèle que donne l'évangile de paix, prenant le bouclier de la foi avec lequel je pourrais éteindre tous les traits enflammés du malin, ayant pris le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. Je renverse aujourd'hui, au nom de Jésus,
tout raisonnement et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu. J'amène toute pensée captive à l'obéissance du Christ. Tout plan de l'ennemi contre ma vie, contre ma famille, contre mon avenir, je le déclare nul et non avenu par la puissance du sang de Jésus. Tout piège tendu sur mon chemin, toute embuscade préparée dans l'ombre, toute conspiration ourdie en secret, je les expose à la lumière de Dieu et je les brise par la puissance de sa parole. Père, s'il y a des malédictions qui pèsent sur ma vie, des malédictions prononcées par des bouches jalouses, des malédictions héritées des générations passées, des malédictions liées à des paroles négatives que j'ai moi-même prononcées sur ma propre vie, je les brise maintenant au nom de Jésus. Car il est écrit que Christ m'a racheté de la malédiction en devenant lui-même malédiction pour moi. Je suis béni et non maudit. Je suis la tête et non la queue. Je suis en haut et non en bas. La bénédiction du Seigneur enrichit et elle ne la fait suivre d'aucun chagrin. Je brise tout blocage, tout obstacle, toute stagnation dans ma vie. S'il y a des portes qui sont restées fermées injustement, je déclare qu'elles s'ouvrent maintenant par la puissance de celui qui ouvre et personne ne ferme, qui ferme et personne n'ouvre. Que les chaînes tombent, que les murs s'écroulent, que les prisons s'ouvrent. Comme Pierre a été libéré de sa prison par l'ange du Seigneur au milieu de la nuit, je déclare que toute forme de captivité dans ma vie prend fin aujourd'hui. Je suis libre en Jésus-Christ, libre des liens du passé, libre des blessures de l'âme, libre des habitudes destructrices, libre de tout ce qui m'empêchait d'avancer dans le dessein glorieux que Dieu a pour moi. Seigneur Jésus, je te prie maintenant pour ma santé, pour mon corps, pour mon esprit, pour mes émotions. Tu es Jéhovah Rapha, le Dieu qui me guérit. Par tes meurtrissures, j'ai été guéri. Ce n'est pas une promesse future, c'est une réalité accomplie à la croix. Je m'appuie sur cette vérité avec une foi inébranlable. Touche mon corps, Seigneur, de la plante de mes pieds au sommet de ma tête. S'il y a une maladie qui se cache, expose-la et guéris-la. S'il y a une douleur que je porte en silence, apaise-la et restaure-moi. S'il y a une faiblesse qui me ralentit, fortifie-moi par ta puissance. Je prie pour chaque organe de mon corps, pour mon cœur, pour mes poumons, pour mon sang, pour mes os, pour mes nerfs, pour chaque cellule qui compose mon être. Que la vie de Dieu coule en moi comme un fleuve, purifiant, renouvelant, régénérant. Je refuse la maladie, je refuse l'infirmité, je refuse toute attaque contre ma santé. Mon corps est le temple du Saint-Esprit, et je le consacre à Dieu pour sa gloire. Que la force du Seigneur soit ma force, que la vigueur de l'Esprit renouvelle ma jeunesse comme celle de l'aigle. Père, je te prie aussi pour ma santé mentale et émotionnelle. Tu sais les combats intérieurs que je mène parfois, les pensées sombres qui essaient de s'installer, les angoisses qui tentent de m'envahir, les souvenirs douloureux qui refont surface. Je te confie tout cela. Guéris les blessures invisibles, celles que personne ne voit, mais que tu connais parfaitement. Guéris mon cœur des déceptions, des trahisons, des rejets. Restaure les zones de mon âme qui ont été abîmées par les tempêtes de la vie. Là où il y a de l'amertume, plante le pardon. Là où il y a de la tristesse, sème la joie. Là où il y a de l'anxiété, enracine ta paix profonde. Seigneur, je réclame ta paix, cette paix que le monde ne peut donner et que le monde ne peut enlever. Cette paix qui surpasse toute intelligence et qui gardera mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Je refuse de m'inquiéter pour quoi que ce soit. En toute chose, par la prière et la supplication avec des actions de grâce, je fais connaître mes besoins à Dieu. Et ta paix, comme une rivière tranquille, va couler dans mon âme tout au long de cette journée. Quand les vagues du stress essaieront de me submerger, ta paix sera mon ancre. Quand le bruit du monde essaiera de couvrir ta voix, ta paix sera mon silence intérieur où je t'entendrai murmurer des paroles d'amour et de réconfort. Mon Dieu, je te prie maintenant pour mes finances, pour mes ressources, pour ma provision quotidienne. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu es celui qui a nourri Élie par les corbeaux au tord de Kérith, celui qui a multiplié l'huile de la veuve de Sarepta, celui qui a rempli les filets de pierre après une nuit sans prise, celui qui a nourri 5000 personnes avec 5 pains et 2 poissons. Tu es le Dieu de l'abondance, le Dieu du surplus, le Dieu qui ouvre les écluses des cieux pour déverser des bénédictions en si grande quantité qu'il n'y a pas assez de place pour les contenir.
Père, je te demande d'ouvrir les portes de la provision sur ma vie. Que les ressources nécessaires pour cette journée, pour cette semaine, pour ce mois, pour cette année, affluent vers moi selon ta volonté et selon tes richesses glorieuses. Bénis le travail de mes mains, bénis mes efforts, bénis mes initiatives. Que tout ce que j'entreprendrai prospère, comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage ne se flétrit point. Éloigne de moi l'esprit de pauvreté, l'esprit de manque, l'esprit de dette. Tu as dit dans ta parole que celui qui est généreux sera lui-même enrichi et que celui qui arrose sera lui-même arrosé. Je veux être un canal de bénédiction, un instrument de ta générosité, quelqu'un qui reçoit pour donner et qui donne pour recevoir encore plus. Seigneur, ouvre devant moi des portes que nul homme ne peut fermer. Des portes d'opportunité, des portes de connexion divine, des portes de faveur, des portes de promotion. Là où les autres voient des murs, fais-moi voir des portes. Là où les autres voient des impossibilités, fais-moi voir des possibilités. Car tout est possible à celui qui croit. Et je crois, Seigneur. Aide-moi dans mon incrédulité s'il en reste, mais je choisis de croire que tu es capable de faire infiniment au-delà de tout ce que je demande ou pense selon la puissance qui agit en moi. Père Céleste, je te prie pour mon travail, pour mes études, pour tout ce qui occupe mes journées et mobilise mes efforts. Que ta bénédiction repose sur chaque tâche que j'accomplirai aujourd'hui, qu'elle soit grande ou petite. Que je fasse tout comme pour toi et non pour les hommes, sachant que c'est de toi que je recevrai la récompense. Donne-moi l'excellence dans ce que je fais, non pas pour me glorifier moi-même, mais pour glorifier ton nom. Que la qualité de mon travail soit un témoignage de ta présence dans ma vie, que mes collègues, mes supérieurs, mes clients, mes camarades voient en moi quelque chose de différent, quelque chose qui attire, quelque chose qui inspire, et que ce quelque chose les conduise à toi. Si je suis dans une période d'attente, si les projets tardent à se concrétiser, si les résultats ne sont pas encore visibles, je choisis de faire confiance à ton timing parfait. Tu fais toute chose belle en son temps. Ce qui est planté dans les larmes sera récolté avec des cris de joie. Celui qui sort en pleurant quand il porte la semence pour ensemencer reviendra avec des chants d'allégresse quand il portera ses gerbes. Je ne me découragerai pas, je ne me lasserai pas, car je récolterai au temps convenable si je ne me relâche pas. Mon travail dans le Seigneur n'est pas vain, mes efforts ne sont pas perdus, mes sacrifices ne sont pas oubliés. Seigneur, je te demande maintenant la sagesse et le discernement pour cette journée. Car sans ta sagesse, je marche dans l'obscurité, je prends de mauvaises décisions, je me laisse séduire par les apparences. Mais ta sagesse est un trésor inestimable, plus précieux que l'or et l'argent, plus désirable que les perles les plus rares. Tu as dit dans ta parole que si quelqu'un manque de sagesse, qu'il la demande à Dieu qui donne à tous simplement et sans reproche, et elle lui sera donnée. Alors je te demande, Père, avec foi, sans douter, la sagesse pour discerner le bien du mal, le vrai du faux, l'essentiel de l'accessoire. Donne-moi le discernement spirituel pour percevoir ce qui vient de toi et ce qui ne vient pas de toi. Donne-moi la capacité de reconnaître les pièges déguisés en opportunités et les bénédictions déguisées en épreuves. Donne-moi les mots justes à dire au bon moment, le silence quand il faut se taire, le courage quand il faut parler. Que ta sagesse guide chacune de mes interactions, chacune de mes négociations, chacune de mes réflexions. Que je ne me fie pas à ma propre intelligence, mais qu'en toutes mes voies je te reconnaisse et tu aplaniras mes sentiers. Mon Dieu, je déclare ta faveur sur ma vie en cette journée. Ta faveur qui ouvre les portes que la compétence seule ne peut pas ouvrir. Ta faveur qui me place au bon endroit au bon moment. Ta faveur qui incline le cœur des gens en ma direction. Ta faveur qui transforme les obstacles en tremplins. Comme tu as accordé ta faveur à Joseph dans la maison de Potiphar et même dans la prison, comme tu as accordé ta faveur à Esther devant le roi Assuérus, comme tu as accordé ta faveur à Daniel dans un pays étranger, je déclare que ta faveur m'entoure comme un bouclier. Partout où j'irai aujourd'hui, ta faveur sera visible sur ma vie. Les gens me regarderont et verront quelqu'un qui est béni de Dieu, quelqu'un qui marche dans la grâce, quelqu'un sur qui repose l'onction du Très-Haut. Père Céleste, je me tiens debout sur tes promesses comme sur un rocher inébranlable. Tes promesses sont le fondement de ma foi, le carburant de mon espérance, la source de ma joie.
Tu as promis que tu ne me laisserais jamais et que tu ne m'abandonnerais jamais, et je te crois. Tu as promis que toutes choses concourent au bien de ceux qui t'aiment et qui sont appelés selon ton dessein, et je te crois. Tu as promis que tes plans à mon égard sont des plans de paix et non de malheur, des plans pour me donner un avenir et une espérance, et je te crois. Tu as promis que je pourrais tout par celui qui me fortifie, et je te crois. Je déclare que je suis plus que vainqueur par celui qui m'a aimé. Je déclare que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ mon Seigneur. Je déclare que quand je passerai par les eaux, elles ne me submergeront pas, et quand je marcherai dans le feu, la flamme ne me brûlera pas, car le Seigneur est mon Dieu, le Saint d'Israël est mon Sauveur. Je déclare que l'Éternel combattra pour moi, et je n'aurai qu'à rester tranquille. Je déclare qu'aucune arme forgée contre moi ne prospérera et que toute langue qui s'élèvera en justice contre moi sera confondue. Je déclare que la lumière est semée pour le juste et la joie pour ceux qui ont le cœur droit. Je déclare que le Seigneur est ma lumière et mon salut, que craindrai-je? Le Seigneur est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avanceraient contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancelleraient et tomberaient. Je renouvelle ma confiance en toi ce matin, Père. Pas une confiance fragile qui dépend des circonstances, mais une confiance profonde, enracinée dans ta parole, fortifiée par tes œuvres passées dans ma vie. Je me souviens de toutes les fois où tu m'as secouru quand je pensais que tout était fini. Je me souviens de toutes les fois où tu as fait un chemin là où il n'y en avait pas. Je me souviens des prières exaucées, des miracles inattendus, des retournements de situations impossibles. Et ces souvenirs nourrissent ma foi ce matin. Si tu l'as fait hier, tu le feras encore aujourd'hui. Si tu l'as fait pour d'autres, tu le feras aussi pour moi. Car tu ne fais pas de favoritisme, tu es le même Dieu pour tous ceux qui t'invoquent. Je refuse de regarder aux géants qui se dressent devant moi. Je refuse de compter les obstacles sur mon chemin. Je refuse de calculer la taille des montagnes qui semblent bloquer mon horizon. Au lieu de cela, je lève les yeux vers les montagnes d'où vient mon secours. Mon secours vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que mon pied chancelle. Celui qui me garde ne sommeillera pas. Non, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui me garde. L'Éternel est mon ombre à ma main droite. Pendant le jour, le soleil ne me frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel me gardera de tout mal, il gardera mon âme. L'Éternel gardera mon départ et mon arrivée dès maintenant et à jamais. Mon Dieu, mon cœur se tourne aussi vers tous ceux qui souffrent en ce moment, ceux qui traversent des épreuves terribles, ceux qui sont accablés par le poids de la vie, ceux qui ont perdu espoir. Je prie pour celui qui m'écoute en ce moment et qui porte un fardeau trop lourd pour ses épaules. Seigneur, tu as dit de venir à toi, toi qui es fatigué et chargé, et tu donnerais du repos. Je te prie de toucher cette personne maintenant, là où elle est, dans sa chambre, dans sa voiture, dans son lieu de travail, où qu'elle se trouve. Si quelqu'un m'écoute et traverse une période de deuil, que le Dieu de toute consolation console son cœur brisé, qu'il pense ses plaies invisibles, qu'il essuie ses larmes silencieuses. Si quelqu'un m'écoute et fait face à une maladie grave, que la main guérissante de Jésus se pose sur lui maintenant, que la guérison coule dans ses veines, que la restauration commence dès cet instant. Si quelqu'un m'écoute et se sent seul, abandonné, rejeté, je déclare que Dieu ne l'a pas oublié, que même si un père ou une mère l'abandonne, le Seigneur le recueillera. Tu n'es pas seul. Tu n'as jamais été seul. Le Seigneur est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Si quelqu'un m'écoute et se trouve dans une situation financière désespérée, je déclare que Dieu est ton pourvoyeur et qu'il prendra soin de toi. Ne t'inquiète pas pour ta vie, de ce que tu mangeras ou de ce que tu boiras, ni pour ton corps, de quoi tu seras vêtu. Regarde les oiseaux du ciel, ils ne sèment ni ne moissonnent et le Père céleste les nourrit. Tu vaux infiniment plus qu'eux. Le Dieu qui nourrit les oiseaux nourrira aussi ses enfants. Le Dieu qui habille les lits des champs d'une splendeur que même Salomon dans toute sa gloire n'a pas égalée, ce Dieu-là prendra soin de toi.
Si quelqu'un m'écoute et porte le poids d'une dépendance, d'une habitude destructrice, d'un cycle dont il n'arrive pas à sortir, je déclare que le Fils rend libre et que quand le Fils rend libre, on est réellement libre. La puissance de la résurrection, qui a relevé Jésus d'entre les morts, est suffisante pour briser toute chaîne, toute addiction, toute prison mentale ou émotionnelle. La liberté est possible. La délivrance est accessible. La restauration est à portée de main. Tends la main vers Jésus, comme Pierre qui coulait dans les eaux agitées. Crie vers lui, Seigneur, sauve-moi, et il te saisira, il te relèvera, il te ramènera sur la terre ferme. Si quelqu'un m'écoute et a perdu la foi, si le doute a pris la place de la confiance, si les déceptions ont éteint la flamme de l'espérance, je te prie, Seigneur, de rallumer cette flamme. Envoie une braise de ton autel toucher les lèvres et le cœur de cette personne. Rappelle-lui tes merveilles passées, rappelle-lui les prières que tu as exaucées, rappelle-lui les moments où ta présence était si réelle qu'elle pouvait presque te toucher. La foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de ta parole. Que ta parole pénètre profondément dans le cœur de chaque personne qui écoute cette prière ce matin et que cette parole produise une foi nouvelle, fraîche, vivante, indestructible. Père, je prie aussi pour la paix dans les foyers, pour la réconciliation dans les familles brisées, pour la guérison des mariages en difficulté. Tu es le Dieu de la restauration, celui qui peut reconstruire ce qui a été détruit, recoller ce qui a été brisé, réunir ce qui a été séparé. Interviens dans les foyers où la colère a pris la place de l'amour, où le silence a remplacé le dialogue, où les blessures sont si profondes que le pardon semble impossible. Rien n'est impossible à Dieu. Tu peux faire naître des rivières dans le désert et des sources dans la terre aride. Tu peux faire fleurir l'amour là où il semblait mort. Tu peux faire renaître l'espoir là où il avait été enterré. Et maintenant, Père céleste, alors que cette prière s'élève vers ton trône de grâce, je sens ta présence qui m'enveloppe comme un manteau de gloire. Je sens ta paix qui descend sur moi comme une pluie fine sur une terre assoiffée. Je sens ta joie qui monte en moi comme une source jaillissante. Et dans cette présence sacrée, je veux faire une déclaration de foi qui résonnera dans les lieux célestes et qui fera trembler les puissances des ténèbres. Je déclare que cette journée est une journée de victoire. Je déclare que cette journée est une journée de percée. Je déclare que cette journée est une journée de miracle. Je ne sortirai pas de ma maison comme quelqu'un de vaincu, de fatigué, de résigné. Non, je sors comme un guerrier revêtu de la puissance du Très-Haut, comme un fils du roi qui connaît son identité et son autorité, comme un héritier de Dieu et un co-héritier de Christ qui marche dans la plénitude de son héritage. Je déclare que le Dieu que je sers est vivant, qu'il est sur le trône, qu'il règne et qu'il régnera pour les siècles des siècles. Je déclare que sa main n'est pas trop courte pour sauver, que son oreille n'est pas trop dure pour entendre. Je déclare que tout genou fléchira et que toute langue confessera que Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Je déclare que ce que Dieu a commencé en moi, il est fidèle pour l'achever jusqu'au jour de Jésus-Christ. Je ne marcherai pas dans la crainte aujourd'hui, car la crainte n'est pas de Dieu. Je marcherai dans la foi, car le juste vit par la foi. Je ne marcherai pas dans la confusion, car Dieu n'est pas un Dieu de désordre mais de paix. Je marcherai dans la clarté de sa parole et dans la lumière de sa présence. Je ne marcherai pas dans la faiblesse, car quand je suis faible, c'est alors que je suis fort, parce que la puissance de Dieu s'accomplit dans la faiblesse. Sa grâce me suffit et sa force est rendue parfaite dans ma limitation. Je déclare sur ma vie que je suis la lumière du monde et le sel de la terre. Je déclare que ma lumière brillera devant les hommes, afin qu'ils voient mes bonnes œuvres et qu'ils glorifient mon Père qui est dans les cieux. Je déclare que partout où la plante de mes pieds se posera, ce lieu me sera donné. Je déclare que je suis béni en entrant et béni en sortant. Je déclare que la bénédiction de l'Éternel me poursuivra et m'atteindra. Je déclare que les désirs de mon cœur, ceux qui sont alignés avec la volonté de Dieu, seront exaucés, car je fais de l'Éternel mes délices, et il me donnera ce que mon cœur désire. Seigneur Jésus, je te remercie parce que tu es aux commandes de ma vie. Le navire de mon existence n'est pas à la dérive sur un océan de hasard. Non, c'est toi qui tiens le gouvernail, c'est toi qui traces la route, c'est toi qui connais le port d'arrivée. Et même si les tempêtes se lèvent, même si les vagues sont hautes,
Même si la nuit est sombre et que je ne vois plus le rivage, tu es dans ma barque. Tu es le même Jésus qui s'est levé dans la barque de ses disciples et qui a commandé au vent et à la mer de se taire. Et il y a eu un grand calme. Je crois que tu commanderas au calme de régner sur chaque tempête de ma vie. Esprit Saint, je te remercie pour ta présence fidèle qui ne me quitte jamais. Dans les jours de joie comme dans les nuits de larmes, tu es là. Tu intercèdes pour moi avec des soupirs inexprimables quand je ne trouve plus les mots pour prier. Tu me consoles quand personne d'autre ne peut comprendre ma douleur. Tu me guides quand le chemin est obscur et incertain. Tu es l'ami le plus fidèle, le conseiller le plus sage, le compagnon le plus tendre. Je t'ouvre mon cœur entièrement ce matin, sans réserve, sans masque, sans barrière. Viens et fais ta demeure en moi. Père Céleste, je conclus cette prière avec une gratitude qui déborde et une foi qui grandit. Je sais que tu as entendu chaque mot, que tu as vu chaque larme, que tu as reçu chaque soupir de mon cœur. Et je sais que tu agis déjà en ma faveur, dans les lieux invisibles, dans les coulisses de l'éternité. Là où mes yeux ne peuvent voir, mais où ta main puissante est déjà à l'œuvre. Je me lève maintenant et je marche dans cette journée avec la certitude absolue que mon Dieu est avec moi, que je suis couvert par son sang, que je suis guidé par son esprit, que je suis protégé par ses anges, que je suis porté par sa grâce, que je suis entouré par sa faveur, que je suis rempli de sa force, que je suis illuminé par sa sagesse, que je suis enraciné dans son amour, et que rien, absolument rien, ne pourra ébranler la fondation de ma foi, car elle est bâtie sur le rocher qui est Christ. Aujourd'hui est un jour nouveau. Aujourd'hui est un jour béni. Aujourd'hui est un jour où Dieu va agir. Et peu importe ce qui se passera, peu importe les défis que je rencontrerai, peu importe les surprises que cette journée me réserve, je sais une chose avec une certitude inébranlable. Mon Dieu est fidèle. Il l'a toujours été. Il le sera toujours. Et dans sa fidélité, je trouve ma paix, ma joie, ma force et mon espérance éternelle. Merci Père. Merci Seigneur Jésus. Merci Esprit Saint. Que toute la gloire, tout l'honneur, toute la puissance et toute la louange te reviennent, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen.